Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукцийы рауагъдад фароны бӕрӕггонд ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ 13% фӕфылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ равдыста 5 миллиард 170 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон статистикӕйы службӕ. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хӕдзарадты стурвосы нымӕц июлы кӕронмӕ уыд 94 000 сӕрӕй фылдӕр. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ у 6,1% фылдӕр. Зынгӕ фӕфылдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукцийы уӕй кӕныны бӕрц. Фыццӕгӕм июнмӕ зӕхкусджытӕ хор ӕмӕ халсартӕ байтыдтой 71 000 гектарӕй фылдӕр, картоф 4 гектарӕй фылдӕр, халсартӕ 2000 гектармӕ ввахс. Халсартӕ фаронимӕ абаргӕйӕ байтыдтой 7,1% фылдӕр. Январӕй июлмӕ ӕхсӕры кондад равдыста 100 000 тоннӕйӕ фылдӕр.